Bafethu sekunendoda apha eseyinezithole zenzayo against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu. Hayi ke igama lakhe nguKelvin Mathibela, ubonakala eyi-owner ye-security company kwela cala laseDurban. Izitholo zakhe ke zifaka ingathi kunamayelenqe awenziwayo befuna ukuzama ukumbulala, implicator lonto uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi kwehlisa nje amaxhala kuni, sekephendulile uthe hayi uprepared yena into ba azidefende ukuthi yena igama lakhe mose wayetshilo nakuMadlanga Commission wathi nje hayi nabani nje ofuna ukhipha izitholo ngegama lakhe angaziletha hayi as long as ene evidence enanto yonke hayi uzaziphendulela. So nje akanalo nje ixhala linjalo, so sekephendulile phansi kwezitholo lezi. So lento ibonakala ingathi Kelvin lona ingathi uyiqale kwi-social media space platforms zakhe, and then kwakhona i-journalist ethile eyam-approacha kwaba ne-interview. Nanso ke i-interview yakhona uyalibalisa ke libali into yoba enye yezimini uke wafonelwa yisister yakhe but wangayiphenduli ifoni. Kufike amapolisa, wabala ke into yoba kwakufike different units esipoliseni qha. Umphazamisa ke ngoxa ke vele nje akhethe igama le-PKTT etshilo into yoba kuzithi kukhona i-different units. Dathi mna okay kutheni kuzawukhethwa na i-PKTT kwi-units esithi zininzi. Hayi ke watsho uba kwi-units ezazi different sifike lapho hayi ne-CCTV ke zikhona ama-footage apho kubonakala kufika khona ke amapolisa ayegacele wona. Uthi ke isister yakhe yazama ukumfonela wangaphendula ifoni. Akaphendula ifoni nje because 10 minutes prior le call ka-sister wakhe ukhona umuntu waseke mfonele emonisha into yoba ingathi kunabantu amapolisa azafika enze ingathi ezama ukudubula namapolisa bamdubule ngathi kuzawufika amapolisa ambulale ngendlela engathi njalo. Hayi ke wathi ke decide ungayiphendula ifoni. Hayi yabuza i-journalist nane curious futhi nami ne wabuza i-journalist into yoba okay ngubani lo muntu lo wakufonela. Uniphazamisa ke ngoxa ke zathi hayi i-reliable source yakhe. Yabona uthe xa sithi reliable source kwavele kwathi qhatha uBrown Mkhotsi noPaulo Solomon mosi ngamagamanyana wabo labo no-Minister Senzo Mchunu. Ndithe ngisacinge njalo hayi bekwathi gqi eyakhe ipicture yalo Kelvin Mathibela eme no-Minister Senzo Mchunu. Nanso ke apho nayo ndiyifakile ipicture yakhona. Hayi ndaphazamiseka nje kancinci nje ba ithini into ningalibali kaloku ngokusesikhabela ezipalini. So kulula into yoba uba nabani bazame nje ukumdiscredita kwayena uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoba sebebona into yoba hayi ibholi ezipalini ngoku. But ke hayi sekephendulile yena uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi hayi uzazidefenda. So ndingekho sho into yoba naye uzaba ne-interview okanye uzathini into yakhe. But lo mntu lona ke ngoku ibikhona into engathi requesta into yoba ayo appeara kuMadlanga Commission. Sikhona nalapho besithi ngathi uyi-businessman yena ongathi onobudlelwane be-ANC. Ndaqonda uba kwekho hayi so ikhona nje into engathi njalo kumele siyilindele. But ke enye nenye sizayiva especially xa nayo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi seyifike kuye seke ngumuntu othe uzazama into yoba athini aziphendulele. But wayetshilo wathi welcome nabani ufuna ukubiza izitholo ngaye hayi angaya nakuMadlanga Commission as long as ezasithetha istory sakhe eze ne-evidence. Hayi asinangxaki yaloo nto, siyafuna nje futhi ukumva into yoba uzafike athini uMr lona. So kukhona lapho etshilo ke into yoba kwezinye zento zakhona kwezi case uba isimane silwa nabantu basesipoliseni bem-intimidate bemane bemharasa uze une-claims akazenzile e-high court ezamamiliyoni ezifaka yona i-SAPS leyo. Etshona ke ngoku uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi esithi ke ngoku yonke lento uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyenza ngendlela yokusebenzisa isikhundla sakhe em-intimidate emharasa phansi koba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngathi khona enye ifamily eyi-competitor inoba phaa kuma-security companies wona lawo ke akanobuhlobo ubudlelwane nayo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. So wasithatha wasisa kwisibhedlela esithile apho kwake wathi ngathi kwakungabhatalekanga ingathi abasebenzi bakhona ndacingela inoba zi-security zasingabhatalwanga ezakhona. Then ke ngoku abakhona inoba ubustrike nyana kwanyanzeleka kufonelwe enye ke ngoku i-security company uma mayize izonceda. Kwabizwa yena enguye ke uKelvin icompany yakhe. Uthe lapho wafumana i-call from kwi-taxi owner because uthi into yakhona ingathi ifaka nama-taxi owners kwi-taxi owner leyo eyamhoriza ngento yoba awufuni into yoba kuze kuchitheke igazi apho ngokungathi ke ngoku kwakungamelekanga into yoba uyanya kweso sibhedlela eso. So ingathi ikhona nje into enokwenza even umbango we-tenders ezo. So ikhona nje into but uthe xa ke sitsho wandikhumbuza nje into ethi since ke ngoseke sithi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi singathi unobudlelwane because uthe akasebenzisani only maybe nabo security owners yabo qha unwabo nobudlelwane nama-taxi boss. Ndakhumbula mhla uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi sithi kuma-taxi owners ase-KZN madoda
sininqandile ngo1 no2 no3 nangamameli nenza u1 no2 no3 uba ngaba nifuna ukulwa nisho madoda banifuna impi silweni once so sokuchiwe ngokuthiwa unobudlelwane nalabo but nje uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu sekethe uzaziphendulela silindele ukuva but naba uba ngaba bayakhona basengamthatha nje bamfake khona lapho kuMadlanga Commission alibalise lo bali lakhe eze nane evidence yakhe echola bani echola uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi but nje ndivele ndonyela xa ndibona ipicture yakhe no minister Senzo Mchunu.